Sarah Kugonza omushaho w'enshonga z'endya hamwe n'ebiriisa mu baana ningashi nutritionist ah'irwariro ya Kyegegwa nagira ngu omukazi orukonsya nayetenga obusingye ngu eki nikitandika n'omushaija omuka. Maama kaisiteki afuna stress tasobora kuonja mwana kandi omwana obwaraba atamunkeze naza kulwara buli kiro nabaga mu irwariro omwana nalema kukura nkiragirwa ngu omukazi araba nayonsa omwana amurole ha maiso obwakuba namurora nombiri nazo nikusemererwa nigweyongera kuzaara amata kaisite maama abaine ebiteekerezo bingi natekereza kuri na kuri tasokurolerera n'omwana bulungi. Okurugirira aha mushaho Kugonza omukazi kutunga amashereka garikumara nikyetenga okurya kurungi na munonga omu byokurya ebirikureeta amashereka enshonga egi nayo nagira ngu n'ey'omushaija. Ebyokurya omukazi weena ebyakwetagisa amatage gaba muhogo kumara mu mubiri otamuriisa muhogo yonka oba bitakuregera ebyokurya kwetagisibwa biri mu miringo esatu ebikureeta amaani ebikuyamba omubiri gukure kurungi n'ebyo ebikutungira endwaire nyama za mukene ezikuzooka bwangu nka doodo enswiga ebikora by'ebiyuni ebikora by'ebisunzi baitu ebyo bikureeta omusaayi mu mubiri bindika ebyokurya ebikuruga mu binyaasi nibyo biine kukanya muno. Omushaija okuha obwire maama n'omwereere nakyo kigambirwaho nka kikuru omu konka kurungi kw'omwereere. Abasaija mufune bw'obwire mugende omukakara omukazi nawe akurora mutwe mwana wawe nanasomerwa funa akaire okwata omwana wawe omugutyeho omutambuzeho nko maama bwaraba asigaire akakora emirimu engi nawe naija kusemererwa n'amata nago nigeyongera nolwakuba nayonsa omwana we. Ronald Baguma otushanja ah'irwariro rya Kyegegwa General Hospital agiye kugyemesa omwana atugambire ko ari kureberera omukazi we omu bwire bw'okwonsya. Hazigambo by'okwonsya nimuyamba omugura amata oburugi soyabin ebitontwere yatunga amata omwana akonka omwana wala nakyo netungashiwa kristu omuhimba eba amubuzabuza munonko nakyo omugura atulere then omwana wabamaliriza mugaruru. Omukazi obungu okutugambire ine kuba nalya ekikumara nabyama ekikumara kandi agende hairwariro afune obuheereza nkabona baja kumupima barora oburwaire obundi obwaine oburalemesa enda ye kukora kurungi baja kumuheereza omubazi kutangira endwaire ezindi. Promise Atuhire omukazi omuzaire nagira ngu omushaija we nibwonsi bukoya obuganzi okwonsya omwana waabo kurungi. Nk'okugurira ebyokunywa kuheereza keya kufaaho oburumu kuba noocumba oba nokoraki nakakukwatiraho omwana okamaliriza ebyokukora okarya emere ekagwa munda then amata g'omwana gakyekora aho noba kutuyambira kuba abaana bano oburumu batabaniza mukuri. Atuhireho natugambire bimwe ebirikumuhwera yaba nayonsya obutateganisa okukorwa kw'amashereka g'omwana. Obukuba ninza kunsya omwana ninyehara muno kuguma ninteekereza ebiteekerezo bingi bisaza gata amata gatakoraki amata g'omwana gatavura nimba ninfokasinga mulimu kumuha mwana omwana tutandika kwonsya yazaarwa ati nikiragirwa ngu omwana ayonke esaaha emu etakahwaireho batandika kumwonsya kugenda omumaiso n'omwonsya paka ha myezi 6 atakatungira ekyokurya kindi kyona rundi buli omubazi ogwa dokita w'ikilasi ogwamuhaire oine kumwonsya obwire bwona obwayetagiremu kandi bukicweka kyona ekyotungire omugezaamu. Enshonga y'abashaija barikonka abakazi baabo nayo tutugigurukize emiisho. Abasaija abakonka amataka abaana rundi kyabakuteeka ebiragiro by'okonka basaba mukirekere ese nawe muteeka ekiragiro ndi muzere byange ndi omwana nawe naza kutuntura n'amatage nago nibagendera so tukyetantale muno.
Abashaho nibagira ngu konka kw'omwana nikimuhwera omu kukora gye kandi nibashaba abakazi konsya hakiri amezi 6 batiine eki bahiire abeerire baabo. Gashoka Philip Murangira.